que surtout ce travail a fait, ça a été le lien entre la physique statistique qui a été établie et tout le domaine de machine learning. Donc ça a été effectivement quelque chose de fondamental, et ça on va le voir, y compris dans ce cours, constamment on se place sur des modèles physiques, et il y a un lien très profond entre les modèles de machine learning et les modèles de physique. Donc il n'y a pas eu un tel impact, mais en soi, malgré tout, ce lien a été quand même très important.